Ya balik lagi, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punya Om Bokir. Oh Age. Kesini nggak Om Bokir? Udah bawa supporter. Bokir, di mana kau? Oh melampir. Iya. Maaf ya, saya salah. Nyok, kita wartawan, empok jadi foto model. Foto model. Oh iya. Om Bokir. Dea. Ya. Kayaknya lu pantas jadi foto model. Yang bagaimana? Bagaimana kalau abang bertanya-tanya kepada Dea? Boleh. Oh iya. Mau nanya. Saya wartawan, ada maksud mau interview. Saya penyanyi, nama saya Dea Denata. Umur berapa? Empok Dea tinggal di mana? Umur saya 25, saya tinggal di Jagakarsa. Empok hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujak apa? Rujak bebek. Hai Empok Dea, kalau bangun pukul berapa? Saya bangun pukul 6, pukul 8 saya tidur lagi. Waduh, tidur lagi? Ya iya ngantuk. Habis sholat subuh tidur lagi. Bobo lagi. Wah, kagak jadi dah. Emang apa? Ya kagak persiangan saya. Oh begitu. Ternyata gimana? Ntar saya bangun sorean. Saya wartawan, ada maksud mau interview. Saya penyanyi, nama saya Dea Denata. Umur berapa? Empok Dea tinggal di mana? Umur saya 25, saya tinggal di Jagakarsa. Empok hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujak apa? Rujak bebek. Hai Empok Dea, iya abang. Apa udah ada yang punya? Aduh abang, urusan air. Ah, Empok ada yang punya belum? Emang apa sih? Lah kan saya butuh tanya dong. Oh begitu. Nah, iya. Ada dong. Waduh. Kenapa? Ada gue. Saya wartawan. Iya abang. Ada maksud mau interview. Saya penyanyi, nama saya Dea Denada. Umur berapa? Empok Dea tinggal di mana? Umur saya 25, saya tinggal di Jagakarsa. Wah Jakarta. Empok hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujak apa? Rujak bebek. Hai Empok Dea, kalau bangun pukul berapa? Saya bangun pukul 6, pukul 8 saya bobok lagi. Kagak jadi dah. Kenapa sih? Bisa kesiangan terus itu mah. Abang datang rada pagian. Ah, pagian juga udah ada yang punya. Lah, apa urusannya? Lah, saya takut. Kenapa? Iya. Iya. Makasih ya Bang yang punya wartawan. Abang Bokir. Bang Bokir. Siapa sih? Bukan Bang Bokir. Siapa? Yang punya wartawan Mas tadi siapa ya? Lege, lu nerima DP doang loh. Nah dikasih taunya Om Bokir namanya. Hah?